السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ Bonjour, ça va bien, tranquille, بخير الحمد لله. اليوم غادي نديرو معكم واحد وصفه ديال الطعميه. Aujourd'hui, on va faire une recette de falafel, ou bien tamia à l'égyptienne, mais ماشي on va هي voir. كاين الفرق ما بين الفلافل والطعميه، حيت الطعميه كدير فيها البورو البواغو. Poireaux, Donc la différence entre falafel et tamia. tamia. Oui. Les poireaux c'est pour les tamia et le falafel on met des oignons. C'est une idée. Ouais. انت تقلدي منك المصريين. هادشي اللي قالوا المصريين، قال لك علاش؟ حيت هذه كيخلوها في الثلاجه، كتقدر تخليها في الثلاجه ما كتخسرش، وهذيك اللي فيها البصله كتخسر. البواغو كيقدر يبقى في الثلاجه. البواغو ما كيريحش بحال البصله، ما كيرتاحش. ما كيريحش ماشي ما كيرتاحش، ما كيطلقش الريحه ماشي ما كيريحش. ولا المهم ما كيريحش. ما كيريحش. شتا زايده عندكم على والو. بالنسبه للمقادير غادي لي نحتاج زانغريديون on aura besoin. واحد 1 ربعه ديال200 ديال الحمص الفزك، 250 grammes de pois chiches trempés dans l'eau, donc pour que ça l'attendrisse un petit peu. وغادي نحتاجو زلافه كبيره اون فيت قد الحمص قد البواغو، Donc à peu Dial- près dial 250 grammes de poireaux coupés en morceaux. وغادي نخليو داك الطريفات الخضرين ونستعملوا البواغو كامل. On utilise tout le poireau, la partie blanche et la partie verte aussi. دابا غادي نديرو هذاك الطحانه اللي غطحن الروبو. On met les pois chiches dans notre mixeur robot. غادي نضيفو عليه On y rajoute les poireaux, borro. Après c'est moi pour. عندي هنايا غادي نستعمل واحد 3 Ça c'est les boules ça. 6 هاك 4 دابا. لا لا شحال درت؟ شي 8 المعالق. بقيت شاد الحساب نتاع. 8 8 cuillères de graines de sésame. 8 المعالق ديال الزنجلان ما محمرش، غير الزنجلان صافي. وغادي ندير يا هنايا عاوتاني زليفه القزبر ديال القزبر والمعدنوس. والمعدنوس مطيب. بجوج. Un petit bol de persil et de coriandre, merci. Je ne dois pas choisir est-ce que c'est persil ou c'est coriandre. Par contre, tu devras choisir là pour. هنايا عندي شويه ديال التحميره، Un peu de paprika, شويه ديال الكمون، un peu de cumin. ومعلقه كبيره ديال قزبر حبوب. Une petite cuillère de paprika, une Avec petite tu cuillère l'as de dit. cumin et une petite cuillère de persil moulu. Pop, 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 pop. Non, c'est de la coriandre. ما كاينش بيرسيل مول. نجربك شتي جاب لا عارفه. C'est de la coriandre. C'est de la coriandre moulu. Une grande cuillère. وغادي ناخذ واحد المعلقه صغيره ديال الثومه مفوقه، Petite cuillère de purée d'ail, الملحه بطبيعه الحال، de l'ail évidemment, du sel évidemment. Je jeûne évidemment. وغادي ناخذ هنايا بيكربونات. واحد في السيفوار، معلقه كبيره ديال البيكربونات. Une grande cuillère à soupe de bicarbonate de soude, donc de l'alimentaire, hein, parce qu'il y a la majorité de bicarbonates de toute façon sont alimentaires. اللي ما عندوش البيكربونات يدير الخماره الحلوه. C'est Tu vas la remplacer par la levure chimique. صافي دابا غادي نطحن هادشي كامل وغادي نوريكم لا تيكستور ديالو، ومن بعد غادي نبداو نقليو. بعد كاينه راسه اخرى ديال الفول ان شاء الله. لا غدير انت راسه الفول. Vas-y, c'est bon? Pour moi c'est bon. C'est bon, tu as dit qu'on va tout mixer. Ah, on va tout mixer, pardon. Ça m'a fait attendre. On va tout mixer et après on vous montrera la texture, ce que une fois prêt pour la cuisson et une fois cuit, on vous montrera ça donne quoi. Et Najia disait en arabe qu'elle va faire une recette de fèves. Non, c'est pas vrai. دابا غادي نوريكم لاصوص اللي غترافق الفلافل. عندي هنايا واحد الريس ديال الثومه. اولا الديبس اللي قالت عليه قبيله الاستاذه. Donc maintenant on va faire le dip pour les falafels. Donc une gousse d'ail. Une gousse d'ail dans 1, 2, 3. عندي هنايا خياره صغيره. À peu près 100 grammes de concombre. Fermez les oreilles.
صافي غادي ناخذ راه واحد المعلقه الله يرضي عليك. تفضلي. عندي هنا ياغورت على غريك، استعملوا فرماج بلون ولا بيرلي ولا بيرلي جوكي تقريبا شي 200 غرام. حنت البو فيه 450 غرام، درت النص ديالو. نعناع شحال؟ 3 3 العريشات ديال النعناع. هذا ما قطعتيش، عندي شويه النعناع. هنا 3 ديال الوريقات ديال النعناع طحنتهم قطعتهم. صحاب الفرنسي مساكن مشاو. 3 feuilles de menthe découpées. Ah oui, 200 grammes de yaourt à la grecque et le jus d'un demi-citron, même pas. Le jus d'un quart de citron. Petite cuillère. صافي نديرو شويه البزار. C'est une sauce un peu entre la tzatziki et Ça s'appelle la sauce raita. la sauce raita. C'est une sauce indiano-grecque. ومليحه مليح. مليحه لو سيل وواحد شويه ديال سكينجبير. C'est bien aromatisé. بلا ندير لها سكينجبير ريحه زوينه، خصها سكينجبير. تدخل سوق راسك. ريحه لا زوينه. غوسيت فيها سكينجبير. لا سكينجبير. ريحه زوينه، ديري الكوري. سكينجبير. ما كيسمعش هذا. ريحه زوينه الحمد لله، خرجت ريحه زوينه. كنديرو 350 غرام سكينجبير. صافي لاصوص هي وجدات بالصحه والراحه. فيها ريحه زوينه. صافي هو الشكل النهائي ديال الفلافل ولا الطعميه. Le rendu final de nos falafels, Voilà. une fois cuit. Donc comme vous le voyez là وحدين انت اللي كتهضر بالفرنسي. وحدين درتهم غلاضين وحدين درتهم رقاق، حيت الاستاذ كيقول لك ديري لي رقاق بحال ديال مصر مصريين، وهادو اللي غلاضين الداخل ديالهم ها هو الداخل ديالهم كيفاش داير. Donc là, vous voyez en fonction de l'épaisseur, les épaisses sont plus moelleuses à l'intérieur et les fines sont plus croustillantes. Donc moi je préfère les croustillantes. ومهم نتمنى الوصفه تكون عجباتكم، نتمنىكم تجربوها، وشكرا للكومونتيرات ديالكم كيفرحونا بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في الوصفه المقبله. On espère que vous allez apprécier cette recette. N'hésitez pas à le faire. N'hésitez pas à commenter. N'hésitez pas à commenter. Dites-nous si vous avez des idées d'amélioration de cette recette, parce que les autres recettes sont parfaites bien sûr. Et puis c'est très agréable d'être avec vous. À bientôt. Merci. Au revoir. Salam alaikum. À bientôt.